บทขัดมรปริตตสูตร Pūrentambodhisambhāre nipataṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Cirassaṃvāyamantāpi neva sakkhiṃ sugaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittantam bhaṇāma se.